Te dejo una guía rápida para que aproveches al máximo las cualidades de los acetatos Sinmo. Coloca el acetato en el vacuum de manera centrada y bien distribuida. Para dar el calentamiento óptimo, es necesario observar la textura del acetato. No debe de hacer burbuja, solo cambiar la textura a estriado y estará listo. Deja enfriar 10 minutos antes de manipularlo, así garantizarás que el guarda sea igual al molde. Y listo, obtendrás un excelente guarda para tu paciente. Sinmo Confianza Dental.